Эфиры информацион рауагъд афӕлгӕст Уазийӕ Плиты Георгийӕ, уӕ изӕр хорз. Цхинвалы ЦОРЗ микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндоны бӕстыхай арӕзтад кӕронмӕ бахӕццӕ, цӕттӕ кӕнынц эксплуатацимӕ раттынмӕ. Хуссар Иры историйы ахуыры чиныг рацыд мыхуыры. Скъоладзаутӕн фенцондӕр уыдзӕн фыдыбӕстӕ истори ахуыр кӕнын. Дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕм ивгъуыд къуыри фӕуазӕг ис не мбӕстаг хъӕбатыр хӕстон Наниты Владимир. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг футболисттӕ нырид архайынц Уӕрӕсе футболы хуыздӕр академиты. Цхинвалы скъола-интернат ахуырдзаутӕ ивгъуыд къуыри бузныджы сӕраппонд сарӕзтой хъӕлдзӕг бӕрӕгбонон изӕр. Хӕрзаудӕн проектмӕ ногазон бӕллицы фӕлгӕты сӕм йӕ хъус чи фӕдардта, уыцы рӕдау хӕрзгӕнджытӕн ахуырдзаутӕ равдыстой аргъау мюзикл уӕрӕх зындгонд уацмысы мотивтӕм гӕсгӕ. Уыдта Алена репортажы бӕстондӕрӕй. Скъола-интернаты педколлективимӕ хъомылгӕнинӕгтӕ бацӕттӕ кодтой аргъау мюзикл «Красная шапочка в стране чудес». Ацы бӕрӕгбонон изӕр арӕзт ӕрцыд сидзӕр ӕмӕ цыбыркъух бинонты сывӕллӕтты ногазон бӕллицтӕ кӕй сыххӕст кодтой телепроектмӕ ногазон бӕллицты руаджы, уый нысанӕн. Организатортӕ аргъауы хуызы бузныг загътой хӕрзаудӕн акцийы хайад чи райста ӕмӕ сын сӕ зӕрдӕтӕ чи барухс кодта, уыдонӕн. Рауад цымыдисон ӕмӕ ирд. Цымыдис ӕмӕ хорз зӕрдӕйы равгӕвзӕрын кодта ӕрмӕст кӕстӕртӕн нӕ, фӕлӕ ма хистӕр кары адӕмӕн дӕр. Я красная шапочка, а вот кто ты? И что такая красивая девочка в таком красивом платье ночью делает в лесу одна? Вот это большой вопрос. Я принцесса, мачеха, как она себя называет, королева красоты, послала меня собрать миллион алых роз. Ирд ӕмӕ хъӕздыг программӕмӕ ӕрбахуыдтой президент Гаглойты Аланы ӕмӕ хицауады уӕнгтӕ. Уыдон се ппӕт дӕр хайад райстой проектмӕ Ногазон бӕллиц-ы. Сывӕллӕттӕ канд спектакль нӕ бацӕттӕ кодтой, фӕлӕ ма Красная шапочка ӕрӕмбырдуӕвджытӕн байуӕрста гуылтӕ ӕмӕ дидинджытӕ дӕр. Если долго-долго-долго, если долго по дорожке, если долго по тропинке, то пойти хочу бежать, то, пожалуй, то, конечно, то, наверно, верно, верно, то, возможно... Ацы бӕрӕгбонон мадзал бацӕттӕ кӕнынц ӕрвылаз дӕр ӕмӕ банысан кӕнын хъӕуы, кӕй вӕййы бӕрзонд ӕмвӕзадыл. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕн бузныг загъта скъола-интернаты директор Сланты Элла ӕмӕ спектаклы бацӕттӕгӕнджытӕй сӕ иу Икъаты Милена. Наши детки очень сильно старались. Спасибо вам большое за то, что вы их Новый год скрасили своими подарками. И хочу пожелать вам всем всего самого-самого хорошего. Все то, что вы сделали для наших детей, пусть в стократном размере вернется в ваши семьи, в ваши дома. Благодарю каждого из вас за ваши добрые сердца, за вашу любовь. И знаете, сегодня вы лишний раз доказали, что придя сегодня в этот зал, вам не все равно на этих детей. Вы искренне, добрые. И знаете, в каждом из нас, в каждом человеке на самом деле присутствует частичка доброты. А это значит, что все будет у нас хорошо. Спасибо вам огромное. Отдельные слова благодарности я хочу выразить своему коллективу, конечно же, во главе нашего директора Слановой Эллы Алихановны, всему педколлективу, воспитателям и, конечно же, моей команде. И в особенности хочу поблагодарить нашего хореографа Кристину Романовна. Можно вас на сцену? Человек, который рядом со мной прошел вот этот путь, рядом со мной была, и мы вот ставили сказку. Спасибо вам, Кристина Романовна. И, конечно же, если я не скажу эти слова благодарности тем людям, которые сами сегодня, они нуждаются в нашей поддержке, в нашей заботе. И они каждый раз звонят, они пишут. Велина Швамвакасам, Элла Ильхановна, Шибоханам, Волханам, Свалактам, Шиам Нарвитам. Это ребята, которые сегодня находятся на спецвоенной операции на Украине. Президент Гаглойты Алан йӕ раныхасы банысан кодта, хорз зӕрдӕйы равг сын кӕй балӕвар кодтой ахӕм рӕсугъд мадзалӕй. Зӕгъгӕ, мах та кӕддӕриддӕр уӕ фарсмӕ балӕудзыстӕм. Президент Гаглойты Алан ма скъолайы коллективӕн балӕвар кодта сертификат дӕр ӕмӕ сӕ цы хъӕуы скъолайӕн, уый дзы балхӕндзысты. Зӕронд аз иумӕ арвыстам, уагъысты бын абон ног азыл. Иумӕ ӕмбӕлӕм рӕсугъдзинад, рӕсугъд аргъау та нын фенын кодта. Мӕнӕ тынг фӕнды, цӕмӕй азӕй-азмӕ иууылдӕр хӕлзӕгдӕр кӕнат, нӕниздӕр кӕнат, мӕнӕн алы хатт дӕр мидбылхудт уат. Уӕлдай мӕ фӕнды зӕгъын, ӕвӕццӕгӕн, мемӕ иууылдӕр сразы уыдысты. Нӕ сывӕллӕттӕ сӕ равдыстмӕ вӕййын байдайынц тынг сӕттӕ. Се взӕргӕтӕ дӕр, сӕ зыдзорджытӕ дӕр. Стӕй ма мӕнӕ Сослан куы рахизын байдайӕм, куыд иу стыхсын байдайӕм, афтӕ нӕ Сослан. Иуылдӕр ын стыр бузныг, чидӕриддӕр ашы сабиты сӕттӕ кӕны. Ӕвӕм лӕваримӕ ӕрбацыдыстӕм подарочный сертификат. Уӕхи фӕнда, уыдон равзардзыстут ӕмӕ сӕ нӕхӕн коллективӕн дӕр уӕхи бирӕ. Бузныджы ныхӕстӕ ма сын загъта ахуырад ӕмӕ зонады министр Лолоты Аслан ӕмӕ ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Джыккайты Томас. Вы в хорошем смысле этого слова нас всех сегодня обрадовали, за что я вам искренне признателен. Ног аз нӕм ӕрцыдис интернаты ахуыргӕнджытӕн ахуыргӕнджытӕн дӕр, ахуыргӕнинӕгтӕн дӕр стыр бузныг сӕ архайды тыххӕй. У нас была елка желаний. Я свидетель тому, что ежегодно коллектив интерната, воспитанники говорят такое хорошее, нужное спасибо в виде вот таких замечательных представлений. Я, в свою очередь, желаю вам добиться всех целей, которые вы поставили себе, стать нужными для своего государства людьми, профессионалами и здоровья. Будьте здоровы. И все ваши Спектаклы хайадисджытӕ сӕ ахуыргӕнӕг Икъаты Миленӕйӕн бакодтой зӕрдылдарӕн лӕвар, ахӕм бӕрӕгбонон изӕр сын кӕй бацӕттӕ кодта, уый тыххӕй. Царзы микрорайоны сывӕллӕтты рӕвдауӕндон дзуапп кӕндзӕнис ӕппӕт нырыккон ӕмбӕлон домӕнтӕн. Ныридӕгӕн ам агъуыстытӕ ифтонг цӕуынц ӕнӕмӕнгхъӕуӕг гӕрзтӕй. Рагхыгъд ӕрцыдысты хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ электрон дых дӕр. Уӕлдай хъусдард здӕхт ӕрцӕудзӕн зынгсивӕрзтӕй ӕдасдзинадӕн. Биазырты Стеллайы репортаж бӕстондӕрӕй. Кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны Царзы микрорайоны сабидоны бӕстыхайы арӕзтад. Ӕввахс рӕстӕджы уагдон цӕттӕ уыдзӕн эксплуатацимӕ раттынмӕ. Бӕстыхайы ныридӕгӕн кусынц ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, ис дзы электроэнерги, хъармгӕнӕн системӕ ӕмӕ зынгсирвӕзты ныхмӕ сигнализаци дӕр. Садикы уже фестӕм йӕ къултӕ, фестӕм йӕ мидӕггаг куыстытӕ иууылдӕр. Ерма монтаж кӕнӕм оборудование, кӕсджы хъуыди ӕрбаласын кухнятӕм, вентиляциятӕм, электростанция, движок, автоматический режим кусчени, рухс афтӕ движок скусчени, котельня смонтировать кодтам. Позади ма кухнятӕ ӕмӕ комнат тыбыл кӕнӕм детский кроваттӕ, шкафчиктӕ. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сабидонӕн инвентарь сӕрмагондӕй ӕвзӕрст цыд сабиты кар хынцгӕйӕ ӕмӕ ӕппӕт дзаумӕттӕ дӕр дзуапп дӕттынц стандарттӕн. Ныридӕгӕн дзы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг инвентарь баластой спортивон ӕмӕ актон залтӕм, медицинон кабинеттӕн, хӕринаггӕнӕндон ӕмӕ иннӕ хатӕнтӕн. Ис ма ноджы фӕндагыл дыууӕ машинӕ, фӕлӕ аскъуыриджы иумӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, иннӕ къуыри та иумӕ. Афтӕ, по мере поступления сӕ сразу вӕрӕм. Мебель куы сӕвӕрӕм, уӕд мӕнӕ дарддӕр ӕмбӕлы мидӕгӕй уборка, хъуамӕ тынг бафснайӕм. Бахуырсыстӕм адӕмы, чи нӕ бафснайджени. Влажный уборка, алцы дӕр къултӕ, пъолтӕ, иууылдӕр акъуысгӕтӕ. Мы все можем сдавать в эксплуатацию. Сабидон арӕзт ӕрцыд 160 сывӕллонӕн, уыдзӕн дзы аст къордӕн хайадтӕ. Аз ӕмӕ ӕрдӕгӕй суанг авдазон кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллӕттӕн. Алы къордӕн дӕр арӕзт ӕрцыдысты хъазӕн хатӕнтӕ, фынӕйгӕнӕн ӕмӕ уӕлӕдарӕс ивӕн бынӕттӕ, буфет. Уымӕй уӕлдай ма дзы уавӕртӕ арӕзт ӕрцыд, йе нӕниздзинад ӕмбӕлон уавӕры кӕмӕн нӕй, ахӕм сывӕллӕттӕн дӕр. Дыууӕ этажы у, иу крылойы ис цыппар группа, иннӕ иннӕ здание та цыппар группа. Ӕмӕ это административное здание, там столовые, спортзал, музыкальный класс, кабинет директора, завхоза и так далее. Мах сӕвӕрдтам лифт, мӕнӕн предусмотрен пандуста для колясок. Автор рассчитан я дӕр, санузел дӕр для инвалидов специального роста. Мы старались все сделать качественно, дорогие материалы использовали, ничего дешевого не использовали, для нас дзӕбӕх. Уыцы иу рӕстӕджы ма кусынц сабидоны территорийыл дӕр. Ӕввахс рӕстӕджы кусджытӕ ӕрывналдзысты йӕ плиткӕ кӕнынмӕ, хӕрзарӕзт ӕрцӕудзысты цъӕхдарӕнтӕ дӕр. Ныридӕгӕн ӕрбаластой сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз саразыны кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Кусӕнгӕрзтӕ сывӕрдзысты бетоныл сӕрмагонд резинӕйӕ ӕмбӕрзӕн куы бамбӕрзой, уый фӕстӕ, кӕцы гаранти дӕтты сывӕллӕтты ӕдасдзинадӕн. Подрядчикы ныхӕстӕм гӕсгӕ сабидон эксплуатацимӕ лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн марты мӕйы кӕрон. Царсы микрорайоны цӕрджытӕн ацы хъуыддаг суыдзӕн ӕцӕг хорз лӕвар, уымӕн ӕмӕ сабидон байгом кӕнын бирӕ бӕрцӕй фӕрогдӕр кӕндзӕн ныййарджыты уавӕртӕ. Рацыд мыхуыры Хуссар Иры историйы ахуыры чиныг. Скъоладзаутӕн нырӕй фӕстӕмӕ фенцондӕр уыдзӕн фыдыбӕстӕ истори ахуыр кӕнын. Ахуырады министрад уал ныридӕгӕн райста 1400 экземпляры, кӕцытӕ райуӕрст ӕрцыдысты районты ӕппӕтахуырадон уагдӕттыл. Тыбылты Эльвирӕйы репортаж. Ахуырад ӕмӕ зонады министрадӕн лӕвӕрд ӕрцыд Республикӕ Хуссар Ирыстоны историйы ахуыргӕнӕн чингуытӕ, ӕдӕппӕтӕй 1400 сӕры. Уыдон уӕрст цӕудзысты иумиаг ахуырадон уагдӕттыл. Абон министрады чингуытӕ уарын райдыдтой республикӕйы районты ахуырады хайӕдтыл. Республикӕйы сӕйраг горӕты скъолатӕн цы чингуытӕ лӕвӕрд ӕрцӕуа, уыдон та радтой горӕты ахуыры хайадмӕ. Мы получили 1400 экземпляров новых учебников по истории Республики Южная Осетия. Сегодня мы начинаем процесс распределения учебников по районным школам нашей республики. Также были переданы учебники и в городское управление образования администрации города Цхинвал. Они уже непосредственно тоже распределят их по образовательным учреждениям нашей республики. Ӕхсай чиныджы лӕвӕрд ӕрцыд Знауыры районы ахуырады хайадӕн, уый фӕстӕ та Цхинвалы районы ахуырады хайадӕн. Иууыл фылдӕр чингуытӕ, 116 чиныджы лӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Дзауы районы хайадӕн. Ленингоры районӕн та рахицӕнгонд ӕрцыд 47 чиныджы. Чингуытӕ бынӕттӕм фӕхӕццӕ кӕндзысты абон. Учебники предназначены для 10 и 11 классов, но сегодня мы их передаем 10 классам, и в последующем они будут им пользоваться и в 11 классе тоже. Республикӕ Хуссар Ирыстоны историйы ног ахуыргӕнӕн чиныгмӕ мыхуыры рацӕуынмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты рагӕй. Чиныг бацӕттӕ кӕныныл кусын райдыдтой 2012 азы. Уый ивд ӕмӕ редакцигонд ӕрцыд цалдӕр хатты. Авторты коллективы сконды ис фондз историкы, зонӕдты доктортӕ ӕмӕ кандидаттӕ. Дыккӕгӕм скъолайы ахуырдзаутӕм ивгъуыд къуыри фӕуазӕг ис не мбӕстаг хъӕбатыр хӕстон Наниты Владимир, батальон Сӕрмӕты командир. Йӕ хӕстон ӕмбӕлттимӕ, кӕцытимӕ иумӕ хъӕбатырӕй архайы сӕрмагонд хӕстон операцийы. Ӕхсардзинады урок организаторты хъуыдымӕ гӕсгӕ фӕахъаз уыдзӕнис рӕзгӕ фӕлтӕрмӕ патриотон ӕнкъарӕнтӕ ӕвзарын кӕныны хъуыддаджы. Чертхъоты Регинайы репортажы бӕстондӕрӕй. Дыккӕгӕм гвардион скъолайы уагъд ӕрцыд хъӕбатырдзинады урок. Ахуыргӕнинӕгтӕн радзырдтой, фронты раззаг хаххыл чи хӕцы, уыцы ирон хӕстонты хъӕбатырдзинадыл. Скъоладзаутӕн фадат уыд сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисджытимӕ аныхас кӕнынӕн дӕр. Хъӕбатырдзинады урокмӕ фӕхуыдтой батальон Сӕрмӕты хӕстонты сӕ кадджын командӕгӕнӕг Наниты Владимиримӕ, фӕсномыгӕй Че Гевара. Хӕстонтӕ Ирыстоны сты чысыл рӕстӕгон улӕфты, иутӕ та сӕ хос кӕнынц уӕззау цӕфты фӕстӕ. Хъайтартыл ӕмбӕлдысты ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ ӕртӕ уӕливых ӕмӕ бӕгӕныйы къӕхцимӕ. Чекад сыгъдӕуыдис нӕ фыдӕлтӕн. Ай дарддӕр смог кӕнӕг стут, мӕ ноджыдӕр ӕнтыстӕуӕд, нӕниздзинад уӕд, фыдбылызтӕй хызтут, хӕрзӕбонӕй ифтонг сиахсы Уастырджи фӕстӕм иуылдӕр Уастырджи хосгӕнӕг сой. Амен! Банозӕнтӕ бирӕ хорз адӕм стут, дзӕбӕхӕй нӕ встречать кодта. Машы скъолайы та дзӕбӕх си хъуыддаджытӕ куы сысӕ. Ӕнустӕм айоны стыр хуызӕрӕттӕ. Дзӕбӕх схъомыл уой фӕсивӕд, дзӕбӕх къахыл чи уй, мӕ Ирыстонӕн ныфс уй айоны стыр хуызӕр. Уый фӕстӕ уазджыты бакодтой стенды размӕ. Уым ӕрӕмбырд кодтой скъолайы рауагъдонтӕй сӕрмагонд хӕстон операцийы чи ис, уыдонӕй 40-ӕй фылдӕр хуызистыты. Сӕ фарсмӕ ма равӕрдтой Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ӕмӕ Ирыстоны хӕдбардзинады сӕрыл тохы хайадисджыты хуызистытӕ дӕр. Это наши маленькие пиршества, с которыми постоянно на связи. Хъӕбатырдзинад урок райдыдта сӕрмагонд хӕстон операцийы хъайтартыл документалон фильмӕй. Уый фӕстӕ скъолайы директор Ольга Михайлиди радзырдта сӕрмагонд хӕстон операцийы батальон Сӕрмӕты командир ӕмӕ иннӕты хъӕбатырдзинӕдты тыххӕй. У нас в прошлом году была встреча. В прошлом году у нас были гости из батальона «Алания». Периодически, когда ребята в отпуск приезжают, приходят кто-то в свой класс, за своей партой посидеть, то в один класс попадает, то в другой. То есть это самое теплое на душе, которое, когда ты видишь людей, до которых ты дотянуться не можешь своей смелостью, своим мужеством, потому что они видели больше, чем видел ты, прожив даже большую жизнь, чем наши молодые ребята. Уый у иунӕг тохы дӕр знагӕй чи нӕ фӕтарст, уыдонӕй сӕ иу. Ӕцӕг хӕстон, йӕ ном зындгонд у хӕстон ныхмӕлӕуды ӕппӕт хаххыл дӕр. Хуссар-Ирыстойнаг хӕстон Че Гевара. С 14 года воевал на Донбассе. Самое бедное время, можно сказать. Вот так вот. Бойцы очень достойные, они показывали себя во многих тяжких условиях очень именно духовито, именно как полагается осетину, именно реально дух в них присутствовал, такой дух, который поддерживал уже других бойцов. Это очень много стоит. Это даже переламывает все профессиональные качества других людей. Так что вот такие бойцы у нас есть. Батальон Сӕрмӕты командир дӕр радзырдта йӕ хӕстон ӕмгӕртты тыххӕй. Война – это то место, которое сегодня для нас является таким испытанием, которое в дальнейшем решает исход нашего мирного сосуществования. Если мы сейчас добьемся успехов там, то мы уже в ближайшие годы будем мирно существовать и жить здесь. Это очень важный такой фактор, который мы должны принести. Из-за этого и мы пошли воевать. Много бойцов, которые именно бьются, проливают кровь, которые реально очень духовито себя ведут и которые, конечно, обделены наградами. Они не имеют ни одной награды. Но это награда это не решательный какой-то показатель. Потом ирон хӕстон адӕймаг иннӕ нацитимӕ тынг исӕн кӕны. Уый афтид ныхас нӕу, уый у доказанный хъуыддаг. Ирон жинадо катван дар валлохис ма дыкоподы кӕнын бойдосмӕ широн лӕппутӕ фӕкалдтой сӕ тугы мӕгуыр рӕстӕг, ӕвзӕр рӕстӕг. Уӕд ӕвсыхъуыды машӕн бойдосмӕ фӕстӕмӕ нӕй, ӕрмӕст ӕххуымӕ размӕ. Уый фӕстӕ хӕстонтӕ радзырдтой сӕрмагонд хӕстон операцийы хайадисын цӕмӕн сфӕнд кодтой, уыдӕттыл. Махӕн ӕнцон нӕу, фӕлӕ ӕппӕт зындзинӕдтӕм нӕ кӕсгӕ фӕсмон никуы фӕкодтам. Уӕрӕсейаг ӕфсӕддонты фарсмӕ кӕй стӕм, ууыл банысан кодтой нӕ хӕстонтӕ. Хъӕбатырдзинад урок у диссаджы фембӕлд. Уый руаджы рӕзгӕ фӕлтӕр базонгӕ вӕййынц ӕхсарджын хӕстонтимӕ ӕмӕ базонынц ӕфсӕддонты хъӕбатырдзинӕдтӕ. Фембӕлды кӕрон хӕстонтӕ ахуыргӕнинӕгтӕн ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй хорз ахуыр кӕной, цӕуой спортмӕ ӕмӕ лӕууой царды раст фӕндагыл. Галаты Барисы номыл паддзахадон кафтмӕ зард ансамбль «Симд» йӕхи цӕттӕ кӕны Санкт-Петербургы Мариины театры стыр концерт равдисынмӕ. Концерт ацӕудзӕнис Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты уӕлахизыл 60 азы сыххӕсты цытӕн. Уымӕй уӕлдай ма хуссарирыстойнаг ансамблӕн ацы аз ис егъау плӕнттӕ Уӕрӕсейы культурон артдзӕсты хайадисынӕн. Уӕдӕ куыд цӕттӕ кӕнынц сӕхи Симд артисттӕ, уый бӕрӕг уыдзӕн Тыбылты Эльвирӕйы репортажӕй. Чызджытӕ чигӕн хордам сабиты сӕ къухтӕ ӕмӕ лӕппутӕ та хордам. Раз, два, три, четыре, раз, два, три, четыре, пауза. Раз, два. Галаты Барисы номыл кафт ӕмӕ зарды паддзахадон ансамбль «Симд» сӕрмагонд концертон программӕ цӕттӕ кӕны Санкт-Петербурджы Мариинаг театры равдисынмӕ. Уӕрӕсейы цӕгаттаг сахармӕ гастролты ацӕуын фӕнд кӕнынц мартъийы мӕйы райдианмӕ. Концерт уагъд цӕудзӕн Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты Уӕлахизы боныл 80 азы цы хӕсты юбилейы цытӕн. Концерт будет приурочен 80-летию победы в Великой Отечественной войне. Готовим мы программу военную. Насколько можем сделать ее военной, настолько она и будет сделана. Работаем не покладая рук, каждый день, целый день. И мы надеемся, что мы оставим хороший след на сцене Марийского театра. Паддзахадон ансамблӕн ис активон репетицитӕ. Куыд ӕрвылхатт, афтӕ ныр дӕр хӕсджын стӕм ирон культурӕ бӕрзонд ӕмвӕзадыл равдисын. Уымӕ гӕсгӕ нӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц ӕрвылбонон репетицитӕ. Бафтыдта ма йӕ ныхасмӕ ансамблы аивадон къухдариуӕггӕнӕг. Концертон программӕйы ансамблы репертуарӕй ӕххӕст ӕрцӕудзысты зынгон хореографион номыртӕ, афтӕ ма адӕмон сфӕлдыстадон ӕмӕ зынгон ирон ӕмӕ уырыссаг авторты зарджытӕ. Ацансма гастролты фӕлгӕтты Симд фӕнд кӕны Уӕрӕсейы ӕртӕ горӕты сӕрмагонд концерттӕ раттын Краснодар, Ростов ӕмӕ Волгограды. Ансамблы гастролон тур уагъд цӕуы Уӕрӕсе ӕмӕ Хуссар Ирыстоны культурон мадзӕлттӕ кӕрӕдзийӕн равдисыны нысанӕн. Дыууӕ бӕстӕйы культурон ведомствӕты хсӕн цы бадзырд бафыстӕуыд, уый фӕлгӕтты. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг футболисттӕ нырид архайынц Уӕрӕсе футболы академиты. Дӕс ӕвзонг спортсмены командӕ Барселонӕй се взӕгъддзинад ӕмӕ ӕрдзон курдиаты руаджы расидтысты уӕрӕсейаг специалистты нувыд хъусдард. Гобозты Агуындӕй репортаж. Хуссарирыстойнаг ӕвзонг футболисттӕ хъазын райдыдтой Уӕрӕсейы раззагондӕр футболон академиты. Цыбыр рӕстӕгмӕ командӕ Барсалантӕй фараст хъазӕджы бакодтой футболӕй Уӕрӕсейы хицӕн академиты ӕмӕ клубты скондмӕ. Тренер Хъазиты Аланы ныхӕстӕм гӕсгӕ ӕвзонг футболистты фӕхуыдтой сӕ арӕхстдзинад равдисынмӕ ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ райстой. Зӕджыхъӕуы академийы ис 6 сывӕллоны. Уӕрӕсе та ӕртӕ. Динамо Москвайы ис Кокойты Алан. Уый Уӕрӕсе сборныйы сконды дӕр и. Хъӕцмӕзты Александр та Спартак Москвайы. Мӕ ма Дурнев Филипп та Динамо Барнаулы. Хъазиты Алан банысан кодта, зӕгъгӕ, спортсментӕ сӕ чысылӕй фӕстӕмӕ ӕвдыстой спортмӕ тырнынад. Сӕхи активонӕй ӕвдыстой республикӕйы ныттийӕ турниртӕ ӕмӕ ацы хъуыддаг ӕнӕфӕхатгӕ нӕ фесты. Селекционертӕ-иу арӕх ӕрбацыдысты ӕмӕ-иу аргъ кодтой ӕрыгон футболистты хъазтӕн ӕмӕ сӕ уый фӕстӕ равзӕрстой, банысан кодта тренер. Фыццагдӕр въезжать кодтам соревнованийтӕм Сочамӕ. Ихат Кубок Спартака дӕр рамбылдтам Анапайы 2019 годы. Мӕ афтӕ арӕх въезжать кодтам. Мӕ сӕхи ӕвдыстой иннӕ академиятӕ дӕр селекционертӕ кастысты мӕ ӕвсӕхызы хаудысты. Ныр ӕвзонг спортсментӕн байгом ног фадӕттӕ, арӕхдӕр сӕ бон уыдзӕн алыхуызон спортивон ерысты хайад исынӕн. Дарддӕр дӕр афтӕ куыд рӕзой, уымӕ гӕсгӕ сӕхи куыд ӕвдисой, сӕхимӕ гӕсгӕ уӕстӕггӕ алцы дӕр. Сывӕллӕттӕ сты перспективный сывӕллӕттӕ. Ӕз афтӕ зӕгъӕм, Ирыстоны ис тынг талантливый кӕстӕртӕ ӕмӕ табуафси футболмӕ дӕр бирӕ сывӕллӕттӕ сӕ ӕндӕр спорттӕм дӕр, ӕндӕр спорты дӕр кӕсӕм алы хатт дӕр. Фыццагдӕр хӕцын байдан Ирыстоны сывӕллӕттӕ, уый алчидӕр уӕнӕ. Ныр Хуссар Ирыстоны футболы скъолайы хъомылгӕнинӕгтӕй дӕсӕй фылдӕр сӕ спортивон карьерӕ дарддӕр кӕнынц Уӕрӕсейы. Фӕстаг азты республикӕйы ацы спорт размӕ цӕуы ӕнтыстджынӕй, сывӕллӕттӕн хорз разӕнгардгӕнӕн у республикӕйӕн ӕддейӕ турнирты хайад исын. Уыцы рӕтты ӕнӕфӕхатгӕйӕ нӕ баззайынц ӕвзонг спортсменты арӕхстдзинад, банысан кодта кӕронбӕттӕны Хъазиты Алан. Информацион рауагъд афӕлгӕст кӕронмӕ бахӕццӕ. Хӕрзизӕр.